Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Di awal kalam sigohlom panyang tameututoe keuh, jak keuh saban sari sabe-sabe geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah nyang mantong geupeuudeb gohlom geupeumaté. Nikmat Allah nyang han ék tabayeue nyang geupeutreun tieb watée sabe. Allah nyang bri raseuki, Allah nyang peuudeb di saat watée ka troh, Allah nyang peumaté. Beuthat ureuëng nyan ahli ibadah neupujoe Allah hana tom pri-pri, leubeh-leubeh ureuëng nyang bangsat maksiet keu Allah tieb uroe sabe. Ulôn di Aceh uroe nyoe le that-that peureuté. Peureuté lheueh agama, peureuté peukabeh syariat nyang cukup jai jamaah, peureuté siapék jahé. Ureuëng gasien ngon kaya geubeuh hareuta ngon judi, geubloe sigoe hana reumbang, geutindan dua kali. Bak jihem sang musang simban that di teungku apa, tapi salah bak geufam ban jibuka ka meuruwa. Kode sabe sajan lam seumbahyang sabe geuba, eupo pakon meunan ureuëng nyan cukup gura-gura. Keumudian na jamaah lom di Aceh peureuté piep-piep gelek. Mata tarek juah beurani dikeue mangayah jimeunari. Teuma jih jieb arak, ié tuak ngon beurendi, óh mabök seumipak cukup galak bak meunyanyi. Meulhö rata sawak bak rintak inong tari, pikeran ka rusak ngon tuak ié Nasrani. Keumudian na jamaah lom hai mak di Aceh peureuté meucewek-cewek. Nyan gobnyan ho nyang geujak pat nyang geuduek, nyang peunteng beuna cewek. Jak bak dakwah duek lam parék, nyang muda leumpah tari, nyang tuha pih cét bibi. Bak jak keu prak meulinggang hi kapai prang jisui. Jak pesta upasi óh woe leumbam bibi meurihi buet keu tukang. Jiwoe teungoh malam sunyi cut mi ka susah raya, pulom na bukti nyak ti hi mirah muka. Maka le keujadian uroe nyoe di Aceh, gara-gara cewek ngon bloe awai pakek-pakek, gara-gara cewek maku malée ék-ék. Maka banmandum peureuté nyan, peureuté ahli ibadah, peureuté siapék, peureuté piep gelek, peureuté meucewek-cewek, banmandum maté neubri lé Allah. Tinggai teuk pajan dan pat teumpat, itu semua rahasia Allah. Ladôm maté hai mak bak jalan nyang gét. Maté bak jalan aspal teungoh meulet-let honda. Di aneuk muda asai malam minggu dong bak simpang jalan meutaroh soe teuga balap. Óh watée keujadian na nyang patah, na nyang pangsan, na nyang maté, teugantung cara keureuja di lapangan. Na nyang maté bak teungoh laôt, jak mita eungkôt nafakah keuluwarga. Uroe teut angén pôt peunteng eungkôt beuleu lam raga. Kareuna utang meusaboh tuboh deungon harapan bék ék geubayeue. Aneuk lam dayah, aneuk lam sikula. Ban-ban nyoe ka lahé laén, meupéng keu bidan, hana pat raba. Tiba-tiba troh angén badée meulungkop buet meuruwah eungkôt meuninggai gobnyan, abéh ceurita. Keumudian na jamaah lom di Aceh, peukheun ladôm maté poh 3 malam ateueh pos jaga. Teungoh geuatô ék 6 ngon ék 3. Troh malek mawöt han meurumpok rhah ék. Geutran nyawöng hinan tujông ka troh bak watée. Maka seumasa nyawöng mantong lam badan, Pikeran mantong sempurna, peubuet mandum peurintah nyang geuyue lé Tuhan, nyang larang-larang bék takeurija. Keumudian rahmat dan seujahteura bansaban geutanyoe kirém keu sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang geupeulahé lé Allah di nanggroe Meukah Al-Musyarrafah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Mak dan ayah sekalian, Nabi Muhammad geupeulahé di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Geupeulahé nibak malam Senin ka toe watée suboh beurtepatan deungon 12 Rabiul Awal. Umu 40 thon, beuliau neuangkat jeuet keu rasul di nanggroe Meukah. 53 thon beuliau meujabat sibagai rasul, geunab umu beuliau 53 thon. Maka pada saat itulah beliau pindah atau hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. 10 thon di nanggroe Madinah, geunab umu beuliau 63 thon. Maka di saat detik-detik terakhir, dikala Rasulullah keuneuk wafeuet, keuneuk woe bak Allah, beuliau sakét seu-uem 15 uroe. Sakét phon uroe Senin, wafeuet juga uroe Senin dalam rumoh Siti Aisyah dan geubuka kubu beuliau bak binéh rumoh Siti Aisyah meunyoe uroe nyoe dalam Masjid Madinah Al-Munawwarah. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama yang mutaqaddimin, ulama yang mutaakhirin, sampai kepada ulama masa nyang na sidroe sapat teuk sebagai lampu penerang untuk geutanyoe bersama. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Óh takalon perjalanan kehidupan masyarakat Aceh uroe nyoe, óh takalon perjalanan kehidupan ureuëng Aceh uroe nyoe nyang dilanda deungon aliran dan dilanda deungon pergaulan nyang sangat marak dan ka teujadi di nanggroe Aceh. Mak dan ayah sekalian, berbicara masalah aliran, lôn hana lôn peugah masalah aliran nyang na hinoe di Aceh Jeumpa. Tapi lôn peugah bacut masalah aliran nyang na di Kabupaten Lhoksukon, Aceh Utara. Uroe nyoe hai mak, uroe nyoe hai teungku, di Lhoksukon na dayah nyang pimpinan dayah leupasan dari Samalanga. Na dayah pimpinan dayah leupasan dari Blang Bladeh. Na dayah pimpinan dayah leupasan dari Lhoknibong. Na dayah leupasan dayah pimpinan dayah jih, nyang leupasan dayah jih dari dayah Kuta Krueng. Dan juga na leupasan dayah uroe nyoe hai mak hai abu, nyang hana background dayah. Nyang ka iseumeubeuet uroe nyoe hana background dayah. Meunyoe beurokon lé ureuëng nyan kon iseumeubeuet, putra cit nyang na beurokon hai mak hai teungku, ureuëng nyan jimeudukon. Asai ka malam, pasab keumudian rahôb ban saboh badan. Imlai teuh. Uroe nyoe hai mak lé dukon nyan ka iseumeubeuet. Iseumeubeuet hai teungku, iseumeubeuet hai mak iéleumé tauhid. Dan hana pakai kitab lagée kitab tanyoe beuet dayah. Meunyoe tauhid nyang na dayah na kitab Kifayatul Awam. Meunyoe tauhid nyang na dayah na kitab Darussamin. Tapi uroe nyoe lé dukon nyan nyang iseumeubeuet hana pakai kitab. Putra cit pakai logika atra lam ulée jih. Sehingga uroe nyoe ka ikheun lé dukon nyan. Tutong bak apui, tajam nyang na bak sikin, itu adalah hakikat. Artinya peue? Diri sikin nyang peuputôh, diri apui nyang peututong, kon buet Allah Taala. Nyoe etiket rukon nyan. Seumeuntara óh tadeungoe geusurah lé gurée-gurée teuh, óh tadeungoe geusurah lé abu-abu teuh, bak adat apui tutong, pasti tutong, hanjeuet. Pakon? Seubab Nabi Ibrahim han pajoh lé apui. Man takheun lé tanyoe man keudée pajoh lé apui teungku. Rumoh pajoh lé apui teungku. Kon apui nyang peututong, kon apui nyang pajoh. Allah Taala nyang peututong di saat sesuatu na lam apui. Apui hana kuasa sapeue, makhluk ciptaan Tuhan, saban lagée geutanyoe cit. Tapi dukon nyan uroe nyoe hai mak ka beukoar-koar. Takeubah masalah aliran, berjalan kepada masalah pergaulan nyang na di Aceh. Uroe nyoe hai mak meutamah lom pergaulan di Aceh ngon gara-gara HP Android nyang jeuet internet. Na neubloe ka sapo-sapo keu aneuk neuh? Na neubloe ka mak HP Android keu aneuk neuh? Meunyoe hana hai mak, neujak bloe singoh sapo-sapo, na ipasoe droeneuh lam Facebook, ikirém lam syeuruga singoh. Lôn hana lôn peugah salah HP. Lôn hana lôn peugah salah HP, mak. Nyang salah soe? Ureuëng nyang pakai HP. Uroe nyoe nyang pakai HP Android nyang jeuet keu internet, aneuk glah 1 SD, aneuk glah 6 SD, aneuk SMP, aneuk SMA, inonton atra nyang han jeuet nonton, ikalon atra nyang han jeuet kalon. Keujadian hai teungku, keujadian hai mak gara-gara HP Android nyang jeuet internet. Bak saboh SMA nyang na di nanggroe Aceh, hana kupeugah SMA teuh. Ibeudôh aneuk glah 3 SMA nyang agam, ikirém filem porno keu aneuk inong nyang glah 3 SMA dalam ruangan beulajar. Nan teupeue porno jipoh? Nan teupeue porno jipoh? Nyoe teungku kon dajia tapeugah, kadang-kadang cupo-cupo geutanyoe, mawa-mawa geutanyoe hana geuteupeue porno, geupike éh peurumain geutanyoe. Porno hai mawa, meunyoe ikheun awak droeneuh inoe i Kota Bireuen teulanjang, meunyoe bahasa kamoe keuren hideh, teulhon, nyan porno, bék bangai. Lhée boh filem ka inonton hai mak, imita teumpat jimeuzina. Lhée boh filem ka inonton hai teungku, imita teumpat jimeuzina. Teungoh dilakukan, na aneuk miet laén jak kalon, jak lapor bak bapak keupala. Geubeudôh bapak keupala, geudrop geupeutamong lam kantô. Geukheun lé bapak keupala, "Hai aneuk, keupeue nyoe kapeubuet, hana yo keu desya ngon Allah Taala. Aéb deungon manusia. Lôn seulaku keupala uroe nyoe desya lôn Allah Taala, malée lôn manusia, hai aneuk, keupeue nyoe kapeubuet?" Ijaweueb hai mak, ijaweueb hai teungku, lé aneuk muda nyang glah 3 SMA bunoe deungon hana sopan santun, mencoba adalah pengalaman. Nyoe bahasa aneuk Aceh uroe nyoe teungku, Aceh pungo. Maka di saat atra nyoe ka teujadi di Aceh, aliran macam-macam itamong, pergaulan bebas nyang luar biasa. Peue atra nyang peureulée tabi keu aneuk, supaya aneuk geutanyoe hai mak bék reuloh, keuluwarga geutanyoe hai mak bék reuloh. Jawaban tok saboh teungku, hana dua. Peue atra mak, yue jak beuet ureuëng. Droeneuh mak beuna neubeuet walau lam 3 minggu sigoe. Geutanyoe lakoe beuna tajak beuet walau lam 3 minggu sigoe. Memang majelis taklim uroe nyoe di Aceh hai mak, ban saboh Aceh lé tawét takalon majelis taklim. Majelis taklim ureuëng tuha nyang ramé beuet tok ureuëng inong. Memang ureuëng inong si ureuëng meutuah. Ureuëng inong. Neukalon malam nyoe bak dakwah ramé ureuëng inong. Bak beuet ramé ureuëng inong. Samadiyah malam Jumat ramé ureueng inong. Pasar malam ramé ureueng inong. Nyang reuloh. Dan ureueng nyan hana malée-malée geuteupeue jeuet. Beda ngon ureueng agam. Leubeh-leubeh ureueng agam nyang ban-ban kaya uroe nyoe. Keunan ureueng agam nyang 3 buleuen ka kaya. Nyan meusti tajak u rumoh tapeugah bak ureueng nyan, "Bang, amanah Abu Geuchik ngon Abu Imum, geutanyoe sigoe minggu sigoe na buet meulasah." Nyan geujaweueb, "Hana katuri lôn ah. Lôn tokoh lam gampông na kateupeue. Nyang pageue meulasah na kateusoe beugöt. Aleue meulasah na kateusoe bloe. Nyoe teungoh kupike kulah meulasah bak kucok péng. Bèk nyan geupeugah, ya Allah. Eh, tokoh sabab." Hai, jak keudeh, ideh bak na ureueng beuet. Jak keudeh, ideh bak na ureueng beuet. Akhé buet, peuet droe ureueng beuet meulasah. Teungku Imum sidroe, ureueng seumeubeuet sidroe, ureueng TBC dua droe, hana pre-pre batuk. I teungku deungon geupeurunoe, "Rabbighfirli." Iganyan khum lé batuk. Nyang sidroe teuk si wewek. Meugreb kueh blang miriek le that. Ban trok keudeh u cong meulasah, ban beuet geusadeue jidroe bak tameh, teungeut wewek laju. Ruhak. Keudeh, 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 hana lé ureueng, pajoh babé. Ijah ureueng seumeubeuet, lét ma. Beudôh trok kitab, beudôh azan, lheueh seumayang, jak woe mandum. Geubeudôh sidroe ureueng geuazan laju. Nyang gobnyan beurokon meunyoe gob azan teumpat salah. Ka han sép panyang, han sép èt. Meunyoe jih azan lagèe ureueng karab maté. Meugeuramah di gobnyan teupeu nyan. Geumat laju mi. Allah. Allah. Allahu Akbar, Allah. Akbar hana lé ka tinggai lam blang tadi. Ideungoe lé aneuk muda Cot Tarôm. Mubu. Ambo. Eh, malah. Ma meunyoe nyan contoh ureueng lam gampông, ék göt agama ukeue. Nyang kana gadôh. Meunan cit tanyoe ibu-ibu. Ha, neuh. Cegah lagèe nyoe kan. Tanyoe ibu-ibu, hai mak, meunyoe na tabeuet tatu'oh bak peutimang lakoe. Tanyoe hai mak, meunyoe na tabeuet tatu'oh bak khadam lakoe. Contoh, meukeu mak lakoe droeneuh geuwoe u rumoh dalam keuadaan beungèh, artinya meukeureu'op. Droeneuh mak i rumoh dalam keuadaan hék. Aneuk miet lapan halo-halo mantong. Kadang-kadang droeneuh teungoh sibok neubi bu aneuk miet, sibok neuseumanoe aneuk miet, sibok neuseumeurak, sibok neumagun dan sebagainya. Geuwoe lakoe droeneuh mak u rumoh dalam keuadaan meukeureu'op. Walau dalam keuadaan meukeureu'op hai mak watèe geuwoe u rumoh, nyan cara teugor droeneuh hai mak, peugah. Watèe neuteugor lakoe, peugah. Ci kalon dak keunoe? Kalon keunoe? Ban geuwoe lakoe dalam keuadaan meukeureu'op, neukheun. Ka neuwoe, bang. Meunyoe geuseuôt, ma hana kalon bire ai geuh. Nyan meunyoe geuseuôt meunan hai mak, atrét saboh langkah untuk cok keumeunangan. Lheueh neudong beukong neutunyok dalam mata geuh. Kalon keunoe, neukheun bak suami neuh, "Bang, sôk bajèe meunyoe droeneuh sayang keu lôn." Hai Teungku, keupeue sôk bajèe? Gobnyan ka teungoh beureumasalah, teungoh panas, cok kipah angén peukeue watèe. Hana kipah angén Teungku, cok situek pot. Situek pot. Watèe neupot hai mak neumeuseulaweuet. Halo? Watèe neupot neumeuseulaweuet. Contoh, sikalon keunoe. Nyoe suami ka geuéh, bajée ka geusuet, jaroe bak ulée, utang le that. Neucok situ droeneuh neupot. Neumeuseulaweuet, nyoe contoh. Seulaweuet teungku jeuet keu, nyoe contoh nyang lôn kheun. Meunoe hai. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Nyan meugroe-groe teungeut geuh. Watée ka jaga geuh teuk, watée ka jaga geuh. Neukheun teuk, "Bah, Pak Jokowi lé." Geuseuôt, "Gét, peutat deuk ubah." Nyan watée geuneuk meukauri hai mak di sampéng lakoe neuduek. Ka geuneuk meukauri suami na hai mak di sampéng gobnyan neuduek. Dan bak teumpat duek suami hai mak bék kuto. Bak teumpat duek lakoe hai mak bék kuto. Sabab ladôm ureueng inong meureuh. Lagée ureueng inong daerah kamoe Lhok Sukon nyoe. Meureuh. Bak teumpat duek lakoe meunan-meunan laju kuto-kuto laju, rok dalam inan. Oleh tanyoe pih na. Bék meunan tanyoe. Bak teumpat duek suami pajoh khauri, beugleh. Ka neuduek sampéng, buka tutôp hidangan, rab neubuka. Keu lé suami lam jipé, nyang peukuah, nyang kuah pliek. Nyoe droeneuh tirông. Nyoe peue? Nyan ôn gurundong. Ôn gurundong ka teukon hai bang, kaméng landok bak-bak abéh pajoh ju. Ya rot deh, nyang keureumeung. Keureumeung kabi laén pih hana, mamoh ju. Ôn gurundong habéh, keureumeung habéh, pakon habéh ka na droe di sampéng. Nyang keujeuet mak meunyoe na iéleumé mudah bak takhadam lakoe. Seubeunajih cara bacut sagai. Droeneuh mak adalah ubat até lakoe. Droeneuh hinoe iduek ai kalon keunoe, nyoe hinoe iduek droeneuh. Cara bak droeneuh sagai. Ladôm peurumoh sisaát tunyok di lakoe. Asai ka geuteubiet lakoe geujak ka geutunyok. Nyan hana jak. Ai, kuah jép kupi, kuah pih rukok. Gadoh jép kupi pih rukok sambong-sambong keu taéh saat ini rumoh. Ini kalon hai rumoh jih. Gara-gara hana lé meurukok, péng-péng ka himah. Kulkas kali bloe, yong-yong ma kali bloe. Nyan dua ratus yah-yah ti yong-yong. Dia kana hemat jih, hemat lakoe jih hana lé meurukok. Nyang barosa na barosa, nyang tanyong di mie jak bloe. Droeneuh kiban jak bloe ka deuh meurukok. Jép kupi, pih rukok sambong-sambong. Ureueng agam hana geuseuôt, Teungku, meunyoe geuseuôt roh geudrop. Geujak aju keudeh. Lagèe biasa aju keudeh, jép kupi, pih rukok sambong-sambong. Malam singoh watèe geujak keu lé peurumoh, nyan ho lom. Ka geupeugah ho, kuak jép kupi, kuak pih rukok sambong-sambong. Urusan. Hai neh, hai neh, neh rumoh. Han. Dibi geujak aju. Malam singoh ka tutong untuk rumoh. Tutong rumoh, abéh mandum. Geujak Teungku Imum gak peugah, "Bang, dua bang dak." Keupeue? Rumoh ka tutong. Hana peue Teungku Imum bah abéh tutong lé ateueh kuah. Geujak bak si, "Bang, dua siat rumoh ka tutong." Ka ateueh kuah bak si. Ka kira-kira ka abéh tutong barô kuah. Troh keudeh hai mak bang geukalon rumoh ka abéh tutong, sapeue talena peurumoh ka geubalek-balek lam. Geubeudôh peurumoh geumat bak doa lakoe. Alah cuba. Sapeue-sapeue hana lé, kulkas, hadap kredit ka abéh. Yong-yong ma nyan bi ka angoh. Hambal, hambal nyang otak éh malam jukôt leupie, nyan bi ka abéh. Nyan hadap kredit bak sinut baroesa. Nyan ka beuet. Alai jubah, bakri geulok jubah. Dumpu-dumpu hana lé. Geudeumpang keu ié lagoe. Cok lé. Nyang kèe teut bacut-bacut beurokon han jeuet. Nyan cok. Seubeuna jih hai mak cara peugah, nyang neupeugah nyan beutôi, tapi cara peugah saga. Nyang neupeugah nyan beutôi. Cara peugah beumeu'oh. Kana bahasa laén, contoh. Meuseulakoe keuneuk jak neukheun bak suami neuh, "Bak, bèk teulat woe beuh, lôn yo kupaca." Kan gèt bahasa nyan. Atau bahasa laén meunoe lom, "Bang, meunyoe neujak u keudè teuk neubloe mi goreng saboh bungkôh, mon neupakèk peumanoe lom." Ma meunyoe mi goreng geubloe, pane gak woe trép nak keumang mi. Nyang keujeuet bandum-bandum tapeutimang lakoe hai mak ngon ileumèe. Tajak bak gurèe tameurunoe Fatihah beubeutôi. Tanyoe lakoe-lakoe mita gurèe, meurunoe Fatihah beubeutôi. Fatihah nyan mak alham, nyan alham, nyan Fatihah geuh. Nyoe kon kupeubangai droeneuh. Berdasarkan pengalaman mak, bak siuroe lôn jak mé linto peunikah. Daerah Blang Jruen, Kecamatan Tanah Luas. I linto nyan ban woe blah déh, hai woe Malaya. Kana awak jak blah déh, péng ipeugah, watèe tajak nyan meusipak-sipak péng idéh. Le that péng idéh ipeugah. Bak tatrén feri nyan bak tajak ka meugiblôh lam péng. Iwoe keunoe watèe neuk meunikah, meunyoe pakaian, oh, cukôp hayeue. Troh keudéh hai mak, keubeutulan nyang peunikah meuturi ngon lôn tuan, karab meuramah mak. Ban geukheun lé ureueng peunikah, Teungku Linto. Sigohlom tameunikah, Teungku baca istighfar lhèe geutroh. Istighfar lancar, kana barô beungoh ka geuhafai. Seulaweuet lhèe geutroh, nyan pih ju. Watèe geuneuk peunikah geukheun, Teungku Linto, keu beureukat Teungku baca Fatihah sigoe troh. Hana geukheun sapeue, geuiem droe. Teungku Linto Fatihah sigoe troh. Hana geukheun. Kusinggong, hai bang, alham. Barô geubaca. Jadi berdasarkan pengalaman nyan hai mak, ho nyang keujak kupeugah, Fatihah nyan alham. Kadang na lagèe ureueng jih. Jadi geutanyoe uroe nyoe mak watèe tajak bak gurèe tameurunoe Fatihah, tameurunoe Fatihah beubeutôi, kana Fatihah nyan saboh, peukheun salah saboh rukon lam seumayang. Hana Fatihah, hana sah seumayang. Contoh, nyoe mak neucideungoe kubaca Fatihah sigoe, meunyoe salah neupeugah salah. Beuh, nyoe hana si Teungku Ramadan. Teungku Ramadan di ureueng ahli kari nyan. Droeneuh hana turi geuh nyan, lôn that kuturi. Ha, jideungoe sigoe kubaca Fatihah, meunyoe salah, peugah salah. Dan nyang peugah salah, bèk deungoe jaweueb. Jideungoe kubaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na beutôi? Na beutôi? Aneuk miet jaweueb. Nyoe kupeurunoe aneuk miet masa Belanda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na beutôi? Sigoe teuk. Punyueng na napah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na beutôi? Salah. Ureueng dia saya kagak su ka beutôi. Pat salah angku? Du. Watèe tabaca du dalam Fatihah, bèk du basa Aceh. Du basa Aceh peue makna, mak? Du basa Aceh peue makna? Yah teuh. Kana geukheun lé yah teuh jameun watèe lhab geuhagang keu alek du keudéh lé. Ada meudeh geuplueng kat nyan ikeue baru tapeucrok ikeue. Watèe tabaca du dalam Fatihah lagèe tabaca rumoh zai, tapi kon zai. Leumbut baca du. Alhamdu, du, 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 alhamdu, du, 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 du. Kon du, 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 du. Óh lheueh nyan cara baca rumoh ta, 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 ta. Beuseuring neukheun-kheun, "Babutek, babutek, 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 babutek." Singoh watée teubiet keunan u kota, kota peue nyang tho? Kota peue? Ah, u kota, kota Bireuen. Kota lah, meunyoe di Aceh. Tajak u luwa ka leubeung gob, ah. Singoh watée neujak na bloe beutek, neukheun bak meukat, "Bang, neubi boh beutek saboh." Ikheun lé meukat, "Dek, beuka meunan kapeugah haba, teungoh kumeunoe baca rumoh ta." Óh lheueh nyan cara baca rumoh ha, ha lam rukuk. Beuseuring meungon ngon masyik, matuha, matuha, na masak kuah tuhé ka. Nyoe keujadian, Teungku, keujadian, mak. Bak balée ureuëng chik lôn tuan, keubeutulan ureuëng chik lôn tuan, na balée ék manok dua boh i rumoh. Muphom balée ék manok, le manok tok ék ngon ureuëng beuet. Bak simalam geukheun lé walé. Kana na geupeurunoe jak seumayang majelis taklim ureuëng tuha. Geukheun lé walé, "Nyoe lôn mugreb nyoe, han ék lôn daimu, mulai lôn sakét. Han ék lôn jamaah. Jadi meunyoe na lam kawan, neueu ju sidroe untuk dong geuimeum." Rupanya hai mak, lam kawan ureuëng nyoe ramé-ramé na nyang leubeh tuha sidroe lam kawan, óh lheueh nyan ah peukheun Quran hayeue gobnyan, jarang gobnyan lam kawan. Cuman keukurangan gobnyan sagai, imeum hantom geudong, kareuna gobnyan le tuwoe-tuwoe. Lé ureuëng nyoe geupaksa, "Teungku apa, dong ju keu imeum." "Keu lôn bék kudong, kareuna lôn ka tuha, le tuwoe-tuwoe untuk pakri." "Hana peue-peue, na kamoe likot, dong ju hana masalah." "Keu lôn bék kudong. Dong droe ka jeuet muda-muda, hai, abéh meugreb-meugreb hana soe dong, dong." Kana ka geupaksa-paksa, hai mak, meugeudong untuk ureuëng tuha nyan. Óh lheueh geuteukeubi, "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Tuwoe geubaca Fatihah. Di makmum likot, ka susah, ineuk teugor hana teungoh teugor. Keupeue Qul hu aju, Fatihah ka lheueh ikheun. Hai geupike, hai mak, lam sidroe ureuëng na sidroe ureuëng lam kawan geuteugor, teuk geuteugor meunurot droe geuh. Meunurot jeuet droe geuh. Subhanallah. Geupike lé Teungku Imum hana gét roh, geupeuleueh bacut teuk. Qul huwallahu ahad. Subhanallah. Geulantoe geupeugah Fatihah. Qul a'udzu birabbin nas. Subhanallah. Peue nyang geubaca-baca hai mak sabe-sabe subhanallah, icah Teungku Imum. Geugisa keu u likot, lét ma keuh. Ka lheueh kupeugah meunoe han kutem dang kayue dang, nyan cok. Ureuëng hana lé ceumalée ka abéh ngeue mandum. Iwa lét droe keuh hai mak mugreb nyan puléh sakét ulée. Nyan beuthat lagée nyan keujadian hai mak, seumangat beuet ureuëng tuha nyan luar biasa. Luar biasa. Nyang keujeuet bék malée-malée bak beuet. Ilôn Teungku hampah kuat meurunoe kana nyang peurunoe nyan cucoe ku. Ilôn Teungku han kujeuet jak beuet kana nyang seumeubeuet nyan meulintée ku. Ilôn Teungku hampah kuat beuet kana nyang seumeubeuet nyan aneuëk keumuen ku. Hana peureulée malée bak beuet, kon sikula nyan. Lakoe beuna geubeuet, peurumoh beuna geubeuet, aneuëk hai mak lam tieb malam beuna lam peundidikan, leubeh-leubeh nyoe ikeue lôn ngon reutak nyoe. Nyoe lalée hana amphon lalée nyoe. Nyoe empat ikeue lôn nyoe. Aneuëk glah 1 SD sampoe glah 6 SD hai mak watée na jok bak teungku balée beuna neukontrol. Halo? Sikalon keunoe. Watée na jok aneuëk miet u balée nyoe reutak ikeue lôn mak nyoe. Reutak glah 1 SD sampoe glah 6 SD watée na jok bak teungku beuna neukontrol. Sabab awaknyan teungku icong balée, awaknyan hana mayang icong balée. Nyang na sagai lih toe geuntot, lih rigam, ikuwien brak bak babah ngon ni. Ikuwien geuntot. Imayang hana jih. Ngeudadam nyoe hanya bèk kamayang hana Teungku. Óh lheueh nyan teungoh-teungoh ngon yakin ibeuet, ikeuti nyang punyueng, pram ikeuti. Bèk kamayang agam, hana Teungku. Le that tapeugah haba, reugam sigoe teuk, bak babah Teungku ipeuleueh cok Teungku. Teungku ureueng meurukok, siga ngon hisap rukok. Icah Teungku, krung geusok. Hana geupeukeunong, oh noe geukacak, bèk biasa aneuk miet. I Teungku warah geuh meunyoe geupeukeunong runyoe hi. Iwoe peugah bak ayah i rumoh. Geusoi Teungku icong balèe ayah, geusoi Teungku. Bosoe Teungku binoe. Ugoe teuga geusoi Teungku, ugoe sakét ayah. Ingat-ngat lôn iprok-prok jaroe, igrok-grok, kana lôn geusoi-soi Teungku. Ayah, sakét that ayah, geusoi Teungku inoe. Hai meukeunong dah meunoe. Geusoe aneuk meutuwah, geusoe ayah, geusoe. Udah ayah geujak bak Teungku. Teungku? Trok yue ka? Peue na, bah? Keupeue neusoe sinyak lôn? Hana kusoe, bah. Kukacak, hana troh, bah. Ilôn bang warah, meunyoe kutroh jih gét. Ka ipeugah neusoe, ipeugah neusoe nyang keubiet buet hana, bah. Droeneuh Teungku bèk lé that neupeugah haba Teungku, kana kalon teumanyong bang maka kupeugah. Ilôn Teungku kujok aneuk keu lôn keunoe kuyue peubeuet, kon kuyue poh, kon na neubi bu Teungku. Kon na neubi bu. Nyan ileumèe nyang ka geubi hana deuh lé pap nyan. Dan ka nyan lawan Teungku, nyan pat lawan, nyan pat lawan nyoe, 3 thôn kutapa lam gunong Geurudong. 3 thôn kutapa lam gunong Geurudong, selek bu geupoh. Tapi teuingat lôn jameun hai mak, teuingat lôn jameun hai Teungku. Ureueng chik geutanyoe jameun hana lagèe nyan, watèe geujok aneuk miet u balèe jameun hana lagèe nyan, ayah-ayah peukheun ayah-ayah geutanyoe jameun hana. Keunan masa tabeuet baroe jih gohlom na listrik. Lôn peugah bak adoe-adoe lôn nyang muda-muda, nyan beuet jameun watèe gohlom na listrik. Kamoe jak u balèe bak Teungku, mè suwa watèe jak. Keupeue mè suwa, watèe tawoe bèk meurumpok burông, ipeuyö lé awak nyoe. Poh 6 meugreb beutroh u balèe bak Teungku, meunyoe hana meurumpok jamaah geuseunuet ngon bak kayèe kunyèt leumpeuet bak rueng. Nyoe beuet jameun hana listrik, panyöt seurungke. Geuseupôt bak rueng leumpeuet lé Teungku. Teukeudi lé geuseupôt tawoe tapeugah bak ayah, teugeupoi Teungku, ayah, leumpeuet bak rueng ngon bak kayèe kunyèt. Geuseuôt ayah, tahagam masalah dayah, dayah lé bèk kawoe keunoe kutanom keu labèe lé keudè jak. Nyoe ureueng chik jameun. Meunyoe geupoh Teungku beukeumah keuh. Mantong nama nyang pat na adoe laén singoh. Nyoe ureueng chik jameun. Óh lheueh nyan watèe ka lheueh seumayang meugreb. Lheueh seumayang meugreb, geukheun lé Teungku, nyan duek keulileng, panyöt seurungkeng bak teungoh. Bak kayèe kunyèt sibak bak jaroe gurèe. Geukheun lé Teungku, sigohlom buka mukadam kheun Nabi 25. Kheun Nabi 25 kamoe ramé-ramé. Dan sampoe uroe nyoe mak mantong meutipèk inoe, nyoe ata jameun. Wajéb iman geutanyoe keu bandum nabi. 12 laksa 4000 Tuhan jadi. Nyang jikeu rasul 313 droe nabi. Gobnyan bansa manusia laki-laki. Nyang na wajéb bak geutanyoe tateupeue nan. Teungoh 30 nyang ka geuboh lam Al-Qur'an, nyang phon Adam intu bandum manusia. Dua Idris nyang tôb Iblis dalam mata. Lhèe Nabi Noh masa tofan neupeugöt petra. Peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya. Nam Ibrahim nyang geumuprang ngon Namrud. Jitiek lam apui hana tutong pih meubacut. Tujoh Ismail nyang geuneusie lé ayahanda. Lapan Ishak aneuk nibak Siti Sarah. 9 Yakub, 10 Ayub sabar bala. 11 Yusuf nyang geumakruf ceudah rupa. Keu-12. Keu-12 Nabi Saleh, 13 Harun. 14 Musa nyang kaya nyang prang Fir'aun. Nabi Daud watée neubeuet seumangat that. Nabi Sulaiman ateueh angén neubeurangkat. Nabi Syu'aib, Nabi Ilyasa, Zakaria. Keu-20 Nabi Yunus tapeucaya. 21 Nabi Yahya, Zulkifli. 23 peuteuntée Ilyas Nabi. 24 neuseubut Isa Ruhillah. 25 Muhammad geunaséh Allah. Muhammad aneuk Abdullah Abdul Muttalib, aneuk Hasyim, Abdul Manaf, oh nan. Keuneuk deungoe bak ujong buta neuheun. Aneuk Hasyim, Abdul Manaf, oh nan. Oh nan. Hai na nyang kheun bak ujong meunoe, oh nan ka seb. Nyang kuteupue nyan aneuk kheun meunoe, hana jeuet kheun. Nyan mak leubeh gét bék meunan neukheun, bék Kaseb putra Sit, oh nan Haseb, makna Haseb bilangan. Nyan, oh nan Haseb, bék Kaseb. Ka geukheun lé gurée, buka mukadam. Buka mukadam. Ka, mulai. Ana, ona, una, ena, ina, anon. Bana, bona, buna, bena, bina, banon. Tana, tona, tuna, tena, tina, tanon. Sana, sona, suna, sena, sina, sanon. Nyan ban beuet jameun adoe. Hana ka patéh ka dia mak ma tu. Na peureulée mak aneuk uroe nyoe beulagée aneuk miet jameun watée beuet beubagaih jeuet, na peureulée? Na peureulée mak? Meunyoe peureulée woe rumoh lheueh listrik. Geujeuet. Ék nyoe lagée nyan Teungku. Ko. Nyang nyoe kiban di Teungku. Maken na listrik tukang peungeuh uroe nyoe hana lé payah, hana lé payah panyöt teurungke, beuyakin tabeuet. Bék lalée hana mampu. Meunyoe na tabeuet hai mak, aneuk na tajok u dayah. Na ya neumak neujok aneuk u dayah? Hai, na ya neujok aneuk u dayah? Sabab meunoe awak droen cukôp baloe, noe awak totong kota biasa kheueh. Meunyoe aneuk tajok u dayah hana masa depan singoh, paleng-paleng sagai iwoe gampông, ibaca doa bak samadiah gob, ijok péng meuribée, pane seng ko saboh tumpôk. Kan nyan hai bangai. 6 thon iduek aneuk lam dayah, 6 thon iduek aneuk lam pesantren, hana malem ureueng chik ituri. Meuseu uroe nyoe mak, nyoe contoh tapeugah, sidroe mak ka tuha pakèk dungkat bungkôk watée geujak, ie babah rô ék ka geuramah-ramah. Nyan langsong adoe telepon aduen. Aduen ka cok ma siat rumoh, aduen eu na cok ai lôn hai lé guptimang. Peurumoh lôn hai pike lé gara-gara ma tanyoe rumoh bubu hana ipajoh, imagun hana. Ilôn kok sayang keu awak inong, kok sayang keu peurumoh ku gara-gara ma tanyoe. Geuteubiet u luwa silop hana geupakèk, geutamong u dalam laju meunan keuhôi lôn keuramik bang kupasang mantong hana mangat ngon inong ku. Neuk cok ma tanyoe, ka geuramah-ramah. Ilôn sayang that keu inong ku. Iseuôt lé aduen idéh, adoe saba beureuek, kah aneuk deuleuet. Gaséh sayang barokon peunoh keu kah. Dang ka saba siat teuk, dang-dang. Dang-dang iheueng keumai. Meukiban, ma, pane mungken kupuwoe ma keunoe bak lôn ka kalon, ka eu beungoh yak ngaja. Ilôn hana i rumoh, beungoh kuatrek RBT, ka yak ngaja hana ureueng rumoh soe hira ma dom dua. Meukiban si, ci telepon ka keudéh Banda Aceh. Ci telepon ka keudéh Banda Aceh, ka, na cok ma that. Ma geutanyoe ka geujak ngon tungkat geuh nyan, ie babah ka guro, ék ka geuramah-ramah. Na cok that ka eu bèk saja lôn sabe nyoe hai kupike, maté wak inong lôn gara-gara ma nyoe. Idok lé kak deh adoe, kiban cara kuat cok ka kalon cubang keuleubeh nyoe mi edong dah. Óh lheueh nyan sakét-sakét simeukam hana puléh-puléh. Imusyawarah mak adoe ngon aduen ngon ai, hai tueng droeneuh, kon imusyawarah untuk icok, hana itueng. Meunyoe uroe nyoe ka na droen mantong muda, harta cukôp jai, bèk ilèe tapeugah aneuk droen, dum meulintèe sayang droeneuh. Si ai telepon kiban keuadaan mak sehat-sehat, abueng ka capiek ka puléh. Ka, jih ka nyan lé ulèe, neuheun jih untuk watèe maté droen, geutoe rhot. Nyang keujeuet soe nyang peutimang droen? Aneuk nyang na ijak u dayah, meunyoe hana, hana. Hana itueng droen. Meunyoe ureueng hana ijak u dayah, hana ituri droen, mak. Neupatéh bèk. Uroe nyoe jeuet aju neujeuet aneuk anjok bak sikula beupanyang segala macam. Tamat SD, sambung SMP, habéh SMP, sambung SMA, habéh SMA, jak kuliah, habéh kuliah jeuet keu monster. Nyang peutimang droeneuh singoh mak, aneuk nyang na jak u dayah. Pakon ipeutimang droen? Kareuna jih na ileumèe agama, ituri nyan ma lôn, ituri nyan yah lôn. Pakon? Aneuk na peundidikan agama. Maka nyang lôn peugah bunoe beuna beuet. Pakon beuna tabeuet? Kareuna geupeugah tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk, Teungku. Umu 15 thon lewat siminét, gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Lôn tuan ulang sigoe teuk. Umu 15 thon lewat siminét. Gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Uroe nyoe meu'ah cakap, Teungku, 15 thon lewat 60 thon. Gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala sama dengan 60 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyang gohlom masie desya tinggai seumayang, gohlom masie desya tinggai puasa, tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Nyang keujeuet hai mak, beuna beuet, walau lam 3 minggu sigoe. Pulang uroe nyoe di Aceh, Teungku, uroe nyoe di Aceh hai mak. PKI ka itamong keunoe u Aceh. Uroe nyoe di Aceh hai Teungku, PKI ka itamong u Aceh. Bahkan uroe nyoe lam gampông ka troh intel PKI. Nyoe beuraya keu musoh. Na deuh deungoe. Uroe nyoe lam gampông hai mak ka troh intel PKI ka itamong keunoe u dalam. Putra tujuan PKI tamong u dalam. Target awaknyan pimpinan dayah saboh-saboh ibeuet. Ulama-ulama geutanyoe singoh hai mak saboh-saboh icok. Dayah target beumaté. Nyoe tujuan PKI. Nyang keujeuet uroe nyoe tanyoe meunyoe na tabeuet, han peukheun na beda singoh geutanyoe ngon PKI. Singoh bai tamong awaknyan keunoe dalam, ikheun bak ureueng nyang hana seumayang inoe icok tarom meusti. Bang, noe lé. Idroeneuh nyang pat kubi péng 100 ribèe. 100. Kubi péng hinoe 100 ribèe. Nyan pimpinan dayah nyan koh teupeu. Seuôt lé abang hana seumayang di cot tarom, nyulong han. Dosa teuh. Ilôn seumayang hana, hareuem, dosa rayeuk, ha. Maklum ureueng jahé. Tapi lôn meunyoe peukara koh teupeu-teupeu, lôn han kutem. Yuda, hanjeuet. Hai, dan tanggung jaweueb teungoh lam neuraka. Tam 100 juta. Nyan hanjeuet cit. Ilôn han kujeuet ilôn, aneuk lôn hana beuet, peurumoh lôn hana beuet, mak lôn hana beuet, lôn hana kubeuet. Ikei memang jahé, tapi masalah koh dakuang kudai. 1 M, nyaho. Nyang keumeunan teungoh, icako. Pat Teungku neuteupeue PKI ka itamong? Saboh malam lôn duek ngon Abu di Kuta Krueng. Lôn dakwah di likôt dayah Kuta Krueng. Óh lheueh lôn pajoh khauri lôn jak bak Abu. Keubeutulan hana jamé, duek bak kantin, lôn peugah bak Abu, "Abu, Abu meudoa Aceh nyoe beujroh keuh." Geujaweueb lé Abu seucara spontan, "Han jroh meunyoe PKI ka itamong." "Ka itamong, Abu?" "Ka." "Meunyoe memang atra nyoe Abu ka itamong, peue teuma kupeugah bak ureuëng? Peue teuma kupeugah bak masyarakat? Peugah bak ureuëng beuna beuet, peugah bak ureuëng nyang hana seumayang yue seumayang, peugah bak ureuëng nyang hana tobat yue tobat. Nak beda PKI singoh ngon geutanyoe." Kana lawan ukeue hai mak rayeuk, peuet boh lawan. PKI, Syiah, Talek Buta, sabu-sabu. Peuet boh lawan. PKI, Syiah, Talek Buta, sabu-sabu. Peuet boh lawan. Ma meunyoe uroe nyoe taiem droe hana tameurunoe, aneuëk hana lé jak beuet, tatakot mak, tameulakée bak Allah, bék roh geutanyoe singoh dalam golongan PKI. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Maka lôn peugah sigoe teuk, ingin geutanyoe beujroh bahagia donya akhirat, lakoe beuna geubeuet, peurumoh beuna geubeuet, aneuëk beuna jak beuet. Insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekadar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, pasti Kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan Kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Buka. Nyoe dakwah habéh. Ka jeuet baca doa. Ha? Baik lé. Kadang-kadang ka meuri deungoe, hana. Malam nyoe. Oh, hana meukarab, malam minggu hana meukarab. Biasa jih meukarab malam Senin, malam Hamèh, malam Jumaat. Hana miet pui deupui jih. Man na cit nyang malam nyoe, nyan na cit sidroe-droe, pui sidroe-droe, le cit. Mak kujép ié lé droeneuh, mak kujép ié droeneuh, jeuet. Jeuet. Droeneuh mak na meuri grah neuh. Meunyoe grah hai mak kan, kuto bak kulah lé ta. Nyan bèk weueh até neuh haba kumayang ngon droeneuh, pajan jeuet keumayang, até ka neuk woe ngon kumayang. Jeuet ié droeneuh jeuet kan? Nyoe keuneuk peugah mulod lé bacut, dang-dang tapeugah pula ilong. Neutem duek? Neutem deungoe? Meuseu neubeudôh, uteunak jeuet? Ha? Bèk. Pandai mungken ka teunak, kon-kon kon. Leumah ada itam-itam, bukan nyawa kai beujeuet goe. Buka. Meunyoe tapeugah mulod, huruf phon tameulé. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, soe nan geuh, mak? Ha? Soe nan Nabi Muhammad? Oh, salah geutanyoe nyoe. Ayah Nabi soe nan, mak? Mak Nabi? Aminah. Soal jika kita ditanyai orang. Deungoe beugöt. Peue buleuen geumeunikah Abdullah deungon Aminah? Jawab bahwa ka, jijaweueb that. Peue buleuen geumeunikah Abdullah deungon Aminah? Soe nyang jeuet jaweueb, kubi péng 100. Ha, 100, ha? Nampak péng, ha? Miliar, meu-M péng tajang, gura dan 100. Na jeuet jaweueb. Peue buleuen geumeunikah Abdullah deungon Aminah? 100.000 soe nyang jeuet jaweueb, inoe di Bireuen. Hana soe jaweueb. 100 ka biasa. Hana soe jaweueb. Buka. Buka. Jawab bahwa geumeunikah Abdullah dengan Aminah dalam buleuen Rajab malam Jumaat. Ka teuingat nyoe? Engkeu hana neujak watée nyan. Ha, nyan pato sikrek. Geumeunikah Abdullah dengan Aminah dalam buleuen Rajab malam Jumaat. Nyan ka teuingat kan? Ka. Buka mak. Na kam karat ka? Teungoh-teungoh berbulan madu Abdullah dengan Aminah. Teungoh-teungoh berbahagia Abdullah dengan Aminah, ternyata hai mak, Abdullah ka neucok pulang lé Allah. Pertanyaan jih, padum buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah? Padum buleuen, mak? Padum buleuen? Inoe lhée, likot? Peuet. Lhée tambah peuet padum buleuen ka? Tujoh. Beuji deungoe. Yoh 2 buleuen meunan neukheun dalam kitab, umur Muhammad nyan meuhat neukandong lé ma Abdullah ayah. Bak Allah ka neubeurangkat nanggroe akhirat, lé meuhan ayah neubungka. Meunan riwayat lam kitab wajéb peucaya. 2 buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah. Na seudeh, mak? Kah kon, mak? Ini jaweueb. Ya, na masalah aneuk dua, jaweueb juga, jaweueb baju ambu. Nyang lagée nyoe ni, oh, watée ukeue, lagée nyoe, asai na dakwah ukeue nyoe duek. Beuh? Ha. Masalah ayah geutanyoe duek binéh lôn, na masalah deh. Ya, teuka meunan droe geuh. Ha. Buka. Ha. 2 buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah. Na seudeh, mak? Meusti teukeudi droeneuh, hamil 2 buleuen ka meuninggai miswa, na susah neuh. Susah, ka pasti susah. Pakon susah teungku, ka na lakoe hana meukat. Hék that mita lakoe, buet mita lakoe, ka meunan-meunan teungku. Seandai jih lakoe na meukat hana bak pajak Bireuen, cukôp mudah. Asai uroe-uroe ramé ka gantung lakoe na. Tajak teuh, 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 toke itam nyoe padum saboh. Nyan hana susah meunyoe lakoe na gantung. Tapi hai mak, Aminah hana susah. Pakon Aminah hana susah? Lam maté-maté meubuleuen, hana lheueh na soe peuingat. Rasul teumeuhat, tiep saat keunan troh teuka, bék taingat lé keu ureuëng nyang ka beurangkat, ka hadarat, ka troh hat Nyang Maha Esa. Yoh nyan Aminah lé bagaih muwoe seumangat. Nyan hana paih su ku. Meunyoe paih su, nampak awak laén tadée. Hana muda lé. Buka. Aminah hana susah. Pakon hana Aminah hana susah? Lam tiep-tiep buleuen Aminah hana soe peuingat. Treun roh Nabi Adam. Aminah, gata bék susah. Aminah, gata bék gundah. Nyang gata kandong nyan Nabi akhé jameun. Hana susah aku. Ka keuh hai mak watée lahé Nabi geutanyoe. Salah saboh keuleubehan hai mak, ibeudôh bée lam kota Meukah cukôp wangi, luar biasa bée wangi.